Malawi Today. Zinthu zina ukamva kambanga mwala akuti kutcholo kuthekerani anthu anapita ukafukula kumanda kumeneku maliro oyikayika akuti chimene chinachitika nchonena kuti 3 weeks ago ku South Africa amalawi awiri anamwalira ndipo maliro awo anatumiza wiki atha, ena kutcholo ena kumzuzu. Ndezi napezeka kuti anasemphanisa mabokosi ya kutcholo kupita kumzuzu, ya kumzuzu kupita kutcholo. Ndi kutcholo kumaliro anafika Friday mazulo ndipo anthu sanaone nkhope koma anangopita straight kumanda Saturday lake ukayika. Maliro ena atafika kumzuzu anthu poona nkhope anadabwa kuti mubokosi muja nkhope ena kuona si munthu amene amamuyembekezera. Komanso munthu amene anamwalira kumene anali wamkazi uko anaona nkhope ya mamuna. Nde kumeneku zinali zinthu zowadzizimusa iwowa kuti zikukhala bwanji kuti zinthu zikhale moteromo. Nde anapanga chiganizo chonena kuti iyayi apa tisachedwechedwenso yayi koma kungotenga maliro wa tikabwenzera ino ake kutcholo. Ndipo kumeneku anthu anapita ndithu moti anakafukula, anthu ananyamuka kupita kumanda oti anayikayika kale basi kukapanga mwambo ofukulanso maliro kuti maliro azipitano kumzuzu. Tuzinazi ukamamva ngati kuti sizikuchitika koma ayi ndithu ndi mmene zakhalira ku tcholo kuti maliro akafukulidwa ndithu. Nde anthu ndi amenewo pita ndithu ukafukula maliro. Mwambo oti unali utachitika kale. Mwambo onse unali utachitika kale, anthu anayika maliro dangodabo kuti anthu atulukira kuzatenga maliro. Nde maliro panopa atengedwa ulendo opita kumzuzu. Mwaka ku 50 ajokera kumpoto kwa kuzabweza maliro kanthu nasokoneza maliro. Aba bantu abwera kuzabweza maliro ndithu muone mukoneramu na kasifukule sokumanda kuti akafukule ko ina mina ikidwa sana. Mu 50 ndithu tekerana. Kuri banajirika mistake na semphanisa maliro ndithu muri aba bantu abira kumanda akafukule. Mene mukonera abantu abita kumanda ndithu akafukule mu maliro ina wakake mwawawo kajogera kumpoto ndithu kwera kuno kutekerana. Sumanda Imene ndi nkhani yodabwisa imene yachitika mtsiku la lero kutcholo kumeneku. Ndipo zimenezo ndi zimene timafuna kuti muone kuti muzikhala mukudziwa kuti mdziko muno mukuchitika chiyani. Ena anu mwina simunaone pena pache koma nkhani ndi imeneyo. Ndipo zimenezo ndi zimene zachitika lero lino kutcholo. Nde kwa amene mungotipeza kumene tapanga subscribe channel chimenechi komanso kupanga like, comment, osayiwala kupanga share kuti anzanu yenanso athe kuona mmene zinthu zakhalira kumeneko. Ndithudi ena kumatenga maliro kumapita kutcholo, kumapita kumzuzu, ena kumatenganso maliro akumzuzu kumapita nawo kumanda kukayika pamene anakumba kale zoziziswa kwambiri komanso zochitisa chidwi. Fikiranso nthawi ina tingoti mwakomana onse zikomo nasemphanisa maliro ndithu muri aba bantu abira kumanda akafukule. Mene mukonera abantu abita kumanda ndithu akafukule mu maliro ina wakake mwawawo kajogera kumpoto ndithu kwera kuno kutekerana. Sumanda
Nako ku 50 achokera kumpoto kwakuzabweza maliro kanthu nasokoneza maliro aba banthu abwera kuzabweza maliro ndithu muone mukoneramu na kasifukuleso kumanda kuti akafukuleko ena amene anayikidwa sana no 50 ndithu thekerani kuli vanachitika mistake nasemphanisa maliro ndithu mulava vanthu apita kumanda akafukule limene mukuonera vanthu apita kumanda ndithu kuti akafukule mu maliro enawo akake mwawawo achokera kumpoto ndithu kubwera kuno kuthekerani Kafika kumanda